tawh tan bang kiminsiat in hong siam e. Sesum minthang ka lawh ni, lungdeih lianem ka kawi ni. Lianna ka zuak ngai-in naupang ka ping e. Siamsil min lian ka muh ni, vondeih lian uh ka tawi ni. Lianna zuak aw nangmah vang i ci e. Lianna zuak aw, zuak hong tho aw. Siat min lo zai deih aw i khuavel ni. Zuak siam sau, zuak min lo. nuam Jesu bang. Ka teng thuakpi nuam Jesu bang. Lawmman dang mu zo ding maw? Lawmman dang mu zo ding maw? Jesu thei khin i sap bangbang. Jesu thei khin i sap bangbang. Ama kiangah ko in aw. Ama kiangah ko in aw. Lungkhamna bang gik bang lel in. Lungkhamna bang gik bang lel in. Zawngkhal in na tha nem maw? Zawngkhal in na tha nem maw? Manpha Honpa i bia hi in. Manpha Honpa i bia hi in. Ama kiang thu ngen in aw. Ama kiang thu ngen in aw. Min hong simmawh hong muat ciangin. Min hong simmawh hong muat ciangin. Jesu kiang i pai ding hi. Jesu kiang i pai ding hi. A angsung hong pom hong dal in. A angsung hong pom hong dal in. Lungnopna hong pia ding hi. Lungnopna hong pia ding hi. Jesu nang bang hong it na. Lampak pak zai la sa ni. Lampak zai la sa. Thangvah in tangsau sian nun nuam. Thangvah in tangsau sian. Kei a ding mo bang la hi. Kei a ding mo bang la hi. Thangvah dawn i tun ciangin, ei teng le lai lungdamna la ding hi. Kumkhua in la sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. Thangvah tuang lam i zui a. Zai thah tawlna om ding hi. Zai thah tawlna om ding hi. Hih zong i pai khit ciangin a. Hih zong i pai khit ciangin a. Zai thah tawl om lo ding hi. Zai thah tawl om lo ding hi. Thangvah dawng tuan i ciangin, ei teng le lai lungdamna la ding hi. Kumkhua in la sa hi, Topa Jesu i phat ding hi. Tuni inntek ah hong nusia Pu Hang Za Nang luang tungtang ah Singa lang pai mawtawte, Singmuzing lang pai mawtawte in ah mawtaw omna mun hoihtakin nong langkak un ah, i lai panin ah hong thum ing. Mawtaw hawlte in ah mawtaw omna mun a manin ah nong langkak un ah, i lai panin ah hong zasak ing. I pa tawh kisai in ah, a dah a kapte hehnem ing ei zongin ah, amah it a ngaite zongin ah, tuni in ah Sihzang gual panin ah Suklai, Khuasak, Pumva, Buanman, Vokla, Lophei, Kawl lam panin ah SRB te mah zong zum panin ah i zong le melsi u le nau a ngai teng hong pai in ah, Kawlpi pan melsi u le naute i zong in ah, khuakim khuapam panin ah, a it a ngaite i zong in ah, Tedim khuasung panin ah leitaw tan le mual tuk a lak a om sanggam u le naute in ah tuni i lai zah i pa luang hawm Sanmual lam tun sia zin in ah, Topa in hun pha khat hong pia manin ah, Topa tungah i lung a dam a, hih hun bawl sungah zong a pai mimal sempo in ah hun ngelna bangin ah, lasakna, thungetna, hatsotna te ah kiho setsuk, zatep setsuk, khaini muak cih bang i sel uh in ah, dahna himlak in ah, inntekte tawh kibang in ah, dah khawm, kap khawm ing in ah, hih lai panin ah hong zawn ing. Tuni hih bangin ah, hong nutsiat tak ciangin ah pawlpi in ah, CMBC pawlpi in ah panmun la-in ka hi teng zongin ah, hih lai bangin ah tualpan tualpan in ah hong uap in ah, amah a ngai teng pulak sa mah bangin uap in ah, hun bawlna sungah i kihel tek manin ah nakpi takin lungdam a, pawlpi in kong makaihna uh zong khelhna, hih khelhna, makaih siam lohna, pau siam loh, ham siam lohna om kha le zong mawhmaina i teek leng pai malte na nong piak ung cih zong hong pulak nuam ing. Lai Siangtho mun khat i sim in ah thungetna nei in ah, tu zawh ciangin ah i hun ngelna sungah la nambat khatna pen hih kongkhak i lam ciah sem peuh dingin ah i sak nangin ah hong zasak ing. Mah in a sisa mite thosak in, a hingsak thei pa ka hi hi. Kei hong um mi khempeuh mah a sih hangin nungta leng hi. Thungetna nei tawng. Vangliatna minthanna tawh kidim a ka nuntaknate hong cingkem tawntung Topa Pasian in minthanna, vangliatna, pahtawinate tang tawntung ta hi. Topa Pasian, inntek ah pan hangin Topa Pasian a nuntaknate zani nong laksak a, Topa Pasian tuni in ah san lamtang sak ing in Topa Pasian ka kipan laitak un ka bawl uh hunte sempo sungah na Kha Siangtho in nong makaih in na hehpihna kong ngen uh hi. Kha Siangtho in nong makaih uh cin a nungta Topa Jesu min suan na khut siangtho sung kong ki-ap uh Topa Pasian aw. I din lamin ah la nambat khatna. Innkuante zong i vekpi ding hi hang ei. Mi singang kisiang lo hi ei. Tu-in ah inntek panin ah thuzaksakna hi in ah, inntekte in ah amau ngelna om bangin ah thuzaksakna kha khat in ah hong samna in ah amau sam i tawng ei, lungdam ei. Tuni ka pa i hong nutsiat ni in ah, ka pa i daikan sak tuni in ah, ko inntek le innkuanna hong puak u le nau, pawlpi, sia siamah upate ahi zongin ah, SRBA pan staff teng ahi zong, Mualveng pan tute ahi zong, Lei le phung, khuakim khuapam le khuasung mun theampo panin ah ka pa i le ngai hih bangin uap heh man ah na tungah lungdamna thu hong son nuam masa kei hi. Ka pa i lau bel, a ci ciangah a lau bel sia bang hiam cih leh mihing a tawm lei thah sia a lau bel hi. Covid sung le tua i piahtana hun sungah a ci thah sia a lau peuhmah. Mihing bangzah om zen tam maw ci leng a ci na. Khuasang ko ci zaw leng mihing a tam zaw ka tawm maw a ci na. Tuni inn sung inn pua mihing dimteu in ah hong to ahih man ah a lungkim vak. Tua in ah ka cite pazam na chairman siam ta in ci lai. Pazam chairman siam ta in lai maw. Tua siam tangtung ka di. In ah tuk sung ka ci nuam bua ci. Mua si zu vak nga to in ah tua Pathian deihna ci lel pa. In ah, bangbang ko hi zong tuni sia khuasang pan zong khuacing ma hong pai. I tu lai sia datsi man ham mai ta na cycle khat i zat tua sia dangka 50,000 teng khat ziak tu. Tua sia ta na a tute ko pia khat zong pe ngawl a. Noma le noma, Kawl panin zong, khuasang panin zong, mun tatuam panin ah datsi thum liang hong pai banah cingalna sum le paite tam taktak hong pia lai na hi man un ah, lungdam mahmah hi ci sia, tua sia hong son nuam hi. Ciang deuh in tiah tua son na tutu kisai na tu dikin vua sia ka nau Thangthang ahi ciangah ama na tawm hong son hen a te. Tua sia zawte la zong ni nei vang ve. Ka pa na ka cite zamdal a la sa le cin ah, a zamdal siseh Zo hi sa zamdal maw. Tua sia Zangkong ah a inn kang thong le Zangkong hong paisan in ah a la hong thah. Tua sia sia Zo ciang a khangnote na hong honsak leute a tawm le sang ah. Tua sia zawh ciang ah, Limkhai khuathum panin ah khuai-a thakna khat om ahih manin ah tua sia zong a tawp in dah tua son zawh ciang ei in dah hun sung a hel tawp hi. Tute tawh a kingawm khawm in ah in dah thu sia hong ngei cicim tui ta na pawlpite zong na hong pelchiam ta un ci sia son nuam masa ing. Tu zong tha kei te ka lungdam ei maw. Ka pa tungtang ah bang pau zong pa mah 94, eima Tedim ngam bup a tu, pa hoi khat hi. Ko pa bek i buai i bekpi pa hi ci son masa nuam ei maw. Ei na ka pa mah ama ngel sa dimdem hi, ko ngel tawm om buai. A bekpi a bulletin khawng zong ama ngel. Lungdam ko na teng tua ni ciangin ah na lungdam ko na teng, in ci tu sia lian a nuai a cang a. Ena ka ngongol le ke mau ka mangngilh hon khat om lai tu teng pua tu hi ziau tong e. A ti se zong son nawn nuam si tong maw. Ina ka ui hong lungdam ko bang mai na hong sim pai tong, Sakah Thang pan hong pai a khuala pan, America pan ka u Cing Hau te zong zing tang hong thleng thei. Ena, khuavei khuaziat maw, Tedim gam sung bup panin ah hong kidel hong kipai ci sia i muhtak ciangin ah ka lungdam, ka khuangaihna teu bo hi, ka lungkim hi ci kei son thuthuan om lai ngei. Lungdam ko. Ina ko khia leng sia lai toi ko te a nung ngau om na maw. Teng lo kilel le. Sia ciang a bang ko hi zong a om sa teng le son ba tong i, innte a an tawi le saksiam maw. Ena tute sung panin ah a nuai a teng banah a bulletin ka man zawk pawlkhat om lai. Zo khawng ciang zong om le zong dam a kipisian kul vang hi. 19na Pa Ngin Thang. Hi vai ama Yangon om i antang ip khat ci, tawmcik mel hiang a hi teng na na belap ngop leute sian a khai pau le ball pen ma tawh na han ngop leute. An tawi maw, yote kulna ah, ka u Kam Tonzang ah, Sia Khup Lam Thang zi ci tawh ngei. Pau Za Khai nu, Pau Za Khai te nu ta khawng na, kok khat, tu zingsang ngawk ing na tu sia, belap sak leute ka lungdam peuhmah ci khat sian le, Limkhai News a phuan se ka pa hi. 2010 hi na, a Limkhai News te na tawin lua hong thak na pi na, a laidal kheng man ngawng no. Hi na, a ngalna 10,050 tawh, inta phung hong sep editorial pi na, editor na hong paupui na tu sia lai teng koi bang koi zong, tu se khat a lai sim ngawl ka hiang Limkhai News te tungah kitak lungdam ci belap tu hi va e Limkhai News khuat hi ci tawh ni maw. Ina tu se banah a dang lungdam kohna te le son deuh deuh nawn tawng ei a nuai ah lai om zo ci tawng ina, tu se ngawl buang sia inta, ka ui son teng hi. Ama vai te tha hi ciang a, a khak bel ah Pa Awng na ciang bo kuang kim siat zo hi. Ka ci ta lungkim hi ka ci ciang a pai maw. Ina langpal zong thleng zo. Ina vekpi kuang kim lo hi ka ci te. Langpal thet dawh ko mah a man hi. Ina bang ko zong, ma khang lui hi ma khat hi si. Tuba i om i khawl le khempo sia ama i a hong a se a ngel sa hi. Tua ciangin ah, hong vaikhak sia Pu Dong Sian pai tu hi ci. Ina a lup na tu na vawtsak in ci le ang le Pu Dong. Tu zan nong lup kul tu maw. A pute Pu Lian Pui maw hong pai tu hi. Pu Dong tawh na lumsak un ci a tu sia. A hong lamen bel hi va, a dang zong hong lamen ngol tu hong lamen tek ci tawng maw. Biaksa Pu Phut te ko Cin Hau ko pasal khuasang pan khang ham pawlkhat zong hong pai khuasung, kim le pam pan zong hong pai maw. Lungdam GS te, GS te kimei sek nawn ba tawng lel i maw. Lungsau to tu hi te zum pan a teng a se khopui sia te. Yak sungah, kemsen lasa sia teng ahi zong maw. Tampi tak lungdam. Ci sia tuni hong ngal, hong del, a kong a khempeuh tungah, tampi tak, lungdam hi ci sia kei. Tuzah a tom nawn a son tong e, kisam om leh ka un ah, son lai kitam maw lungdam. Tu sia sia. Inn piang tu sung a khatna. Ina, ka lau mahmah khat lai son leng. I than paina sia uh bang kipai thei ngawl ci thong. Khat bei bang hong nan lai. Nusia thong le koi sung tawn peuhmah tu hiam ci ngai susun. Teak lui ah, lai lui ah, kahto tu maw ci bang. Tui lang ah, za lui sia kahto kik tu maw ci bang ai si. Ina tu sia kho nong ong na, sia thangpi, bang bang po hi zong nang, a mai hong pai ta na, ko na nung a zui tu mui ci. Tuni sia ka cia lui. Na sia thangpi tu ka lu dam maw. Ina ama, a kisam mah la a mai paisak tu. A mai hong tu nung khat sia a mai pai ngei zo ve. Nang ua zung ua ve na sia thangpi mah sasak. Na a nung ah mawtaw teng na zui. Ina tuni zong a kisam le sia thangpi, mah sasak tu hi ci sia. Tat phung tawh kisai pei teng maw. Ma hun na kinge pei teng ne. Ina, SRBA pan zong staff book hong pai ahi manin ah, SRBA panin ah, advisor Sia Hang Pu na, ama thu son nop tu bang minute 5 sang a tam zong ngawl. Ahi nge. Tampi tak na i lungdam. Innte ah Pu Kum 94 a khualhawhna Topa na phasa a, Lai Siangtho sungah note nuntak kumna kum 70 bang, cidamna thahat leng kum 80 bang hi tu hi, ci hi napi-in ah, kum 14 le tha 11 kan hi. Tua teng sia, hehsuahna, bonus, Topa na bonus pia in ah a nuntaksak hi. Bang hang ziam cih leh, innte ah pu le pi sia, Mate a lian 5 a no 5na sungah, thinsung a kiniamkhiahte na thupha a sangtu uh hi, cih thu tangtung hi. Amen. Bawlung tamate hi. Bawlung tamate hi a, bawlung tama hi a, Tedim ah zungne a laih bawlung pia in pawi om in ah, tua, i ko zungne a mat khon nit pan a kipai tawntung in ah, i pai ciang kum khat zin, tuate inn ah kitung, a mai kum ciang hong kidei nawn ngawl. Zin kilai, a ninate zong na dei nawn ngawl. A thumnate zong na dei nawn ngawl. A kha bel ciangah, i innpi punangte bangkua le kongbiang sungah hong theng in ah, hih kum khat khan ngawl tu hi ve aw, ka ci, ka ci leh, a kipat pan kipan a tawp dong hong khang. Zin le leng do a ciam bang hang hiam cih leh, bawlung tamate sia a kipat tu ciangah a thunget tawh a lasah tawh nita a biakpiakna vawt in ah, i vantung mite bang hong kithuai hi. Hong kimai, hong kimai in ah, bawlung a lel ta ciang, zukhamsa hong theng ei, ankhamsa hong theng ei, zunmun awngmun tel nawn ngawl a hong theng ei. Tua zawh ciang tua nitak sia zukham ankham in ah, bang ia, phe kimai a, a Pathian mangil kilkel ta hi. A zing ciang puan lom zia la cia tu hi napi kuama cia nuam ngawl lai. Innte ah te an va hi lai. Hi na, a nguai an teng man zo hi ka le zong, innte ah te an va tawh a, hih bawlung puai final dong ma, amate ngual lel zo hi napi tam lai. Tua a thuah zo sese, innte ah punangte, i pite ahi manna, i thubu tawh a kisik innkuante, nupate hi ci-in ah, tuni-in ah a tatuanna ko zungne a mat khon nit kusa in ah, tuni-in ah a thah in ah lungdam ko in ah ka pahtawi nuam uh hi maw. Topa na thupha piaksak ta hen. Zin le leng a do zo tawntung lai tu zong na, zin sia leng sia a do zo lai tu na, i biak Topa na a zi, a tu, a tate thupha piaksak lai ta hen. Leitungah tapa sali nei cih sia sia hahsa hi. Tapa sali nei cih zen sia sia i leitungah a hahsa thu hi a. Tapa sali le tanu nih nei in ah, tuni-in ah, hih Topa thupha sang nupate hi cih thu pulak nuam ing. Tua zawh ciang a nupa mah kibang in ah kiniamkhiah in ah, thinnem lungnem ta in ah, hih a nuntakna a zah hu in ah, hih a kiniamkhiah mite, thinsung kiniamkhiah mite thupha a sang tu hi a ci bangmah in ah, hih bang in ah Tedim khualai ah innpi tuan ngen, innpi minthang, innpi thupi ta in ah Topa na inn le lo hong piaksak hi cih thu zong tuni in ah eite kam le muh tawh son kul, pulak kul ngawl in ah, ei mittang tawh kimu in ah khut a tham thei in ah, i Topa i kammal Lai Siangtho a tangtunna hi cih thu pulak nuam hing maw. I Lai Siangtho sang i ka, i ka, i ka se kum khatna a thuta, a thu Kawltapau le a nittara se kiniamkhiatna. A kum nihna zong kiniamkhiatna. A kum thumna zong kiniamkhiatna. A kum lina zong kiniamkhiatna. Pastor i sep ciang zong a kum ngana, a kum khatna pan ngana kiniamkhiatna ma, kiniamkhiatna ma, kiniamkhiatna ma, kiniamkhiatna ma, pension i lah zawh ciang zong kiniamkhiatna ma. Tua tawh na, tua tintan hi. Tua a zote hih bang na, innte ah pu le pi bangin ah, Topa na thupha hong pia hi. Mit a muh thei le khut a tham thei in ah Topa na lamdang tah in ah, thupha a piakna thu tuni in ah, pulak nuam hing. Tua ahih manin ah, ko a tatuan in ah, Sizang kuar, Sizang sung panin ah, ka innpi uh hi maw, ka innpi uh hi. Khangno pawlkhat a ci ciang Facebook sungah Cetapuan Cui Libi kici ve. Hih pen Cetapuan taktak ahi diam i cih hun tampi tak om. Ina, innte ah pu se, Cetapuan. Cetapuan hi. Ei a tu maw. Ei a tu na, Cetapuan hi. A nuntakna zong cidam khansau tah in ah, kum 94, thakhat nungta lai le kum 95 tu hi maw. Hi ka le zong, Topa na cidam khansau tah in ah nuntakna hong piaksak zong, a kiniamkhiatna hang hi. Thinsung kiniamkhiatna, nunnemtahna a nuntak hu in ah, hih bang na, hih leitung lamah ahi zong, hih cilesa lam le thathu ahi zong, eite i ette tah tu, eite i a khuanih i zui tu in ah, amate nupa sese, a khanzo, Topa na khanzo tah in ah, ngualzo tah in ah, Topa i lapsang nupate hi, innkuante hi. Tua ahih manin ah, tuni in ah, a tapate hi zong, tanute hi zong, tunote, mote ahi zongin ah, pu le pi khuanih zui in ah, ei pawlpi mi u le naute zong na, pu le pi khuanih zui in ah, pu le pi bangin ah, a nunciamte hi teh tawng ci sia, tuni in ah, lungdam ko kawm in ah pu le pi zahtakna pia in ah, ko SRBA pan ah thusonna hong hisak, nga ka hih manin ah ka lungdam hi. I biak Topa na, hih bang kua hih kong biang thupha pia ta hen ah, tuni in ah, cingal hong pai theampo zong, innte ah pu le pi bangin ah, nunciam in ah a nungta thei tu in ah, i biak Topa na thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam ei. Tua sia innte ah thuson a nihna. Hi na, a thumna tua sia, ka Pu Do Sian mah ka mi hi na, na om zi pak lai o, pai ding ha lai o, tawm bei, mi set phot tu. Bang hang in ah ka Pu Do Sian na, ya sungah pu ci thei khu hiam ci sia, tawm ci lik khat khang thu hong son nuam ing. Hi na, Zokhang panin ah, ko Samtebe hi na, Zokhang panin ah khang 21na. Kip Tuang le, Kip Tuang Tun Hang, Tu Hang, Hang Thang. Tu teng unau hi na, ka Pu Tun Hang zi sia, ka Pi Hung Mang hi. Ka Pi Hung Mang sia sia, a kua hiam cih leh, ya sungah ka Pu Do Sian te, Mualbeam pan. Hi na, amate, ka pute bawng sung panin ah, Pathian hong lapsang, ka Pu Do Sian, ama om ahih manin ah, a dadang zong om hi ka leh, ka pa na, Pu Do Sian sia, muan citak mah a muan, hi ta na, mangbang pu hi zong, ka ci ciang, Pu Do Sian na, Pu Do Sian na, thu sonsak tu hi, ci na, hong vai tha ahih manin ah, ama in hong son tu a. Ka pu sia Son Ngul hi. Pu Tun Hang le Pi Hung Mang i ta sia sia Pi Dim Cing le Pu Son Ngul. Hi na, Pu Son Ngul Sia ko ma pu hi na, ka pa i a pa hi. Tua hi na ka Pu Son Ngul dam lai sia, mual bang sia, haw tan viuveu hui. Sial zong hong pia ngei. Ina zu le sa sia ka kihaw ciang a, kilup mikmek tan. Amate haw le ka pu na lup. Ka pu haw le amate na lup. Zu tawh sa tawh na, tua bang na, na kihaw mahmah ngei na. Ka pu na, ka pi la, koi bang na phuah ziam ci le. Ia, a ngui khat ah. Tun pianna, theisen hi peuh a. Pupa khang ngui, ka sutsut ciang, nguite mang, lian hi. Nu hi e, ci. Ka pu i la sungah, ka pu i phuah sungah maw, tua sia na om. Tua sia i ta na, ia sungah, ka pu Do Sian, ia sungah ka pute tungtangah thu hong son theihna tua sia hang hi ci sia, a tom cilik na hong son kei e. Tua pu Do Sian na, minute 5 mah hong son na maw. Innte sia hang pu na minute 7 son, minute 2 hong nguksak maw. Pu Hang Za Nang, ai ua pu ka fawmna no cik cilik soi nuam ing. Ni 18 tak ciangin ah Topa tawh na mangkhawm takpi hi. Unang aw, na Topa, i Topa hoih ka sa hi. July 29 ni-in letmat 10, letmat 14, datpungpi khat nong sak ve. Hih bang na at lai, ya. Eighth graduation service of BTS tun TTC. Tedim, Reverend Do Sian Thang le a tupa Hang Za Nang, board member. 1997, March ni 15 ci. Unang aw, tuivante bang hileh kul lut cici na hih manin na Topa, i Topa lian mahmah na ci ing. March 26 ni-in innsakhang ah lungdam kohna hun kibawlin thutom khat soi ing in ah, nong sehkhawl nginge a, a yang hong paisei lo ka hih manin innsak hoih sungah innkuan nuam. Van thu le lei thu hihte nih sa banga a tanna, nga banga a lenna innsak hoih hi paisuak ta hen ci-in laitom no ci khat hong lengsak ing. Na Topa, i Topa lamdang na ci ing. Khua na kal hunin hong hopih zel ci unang. Kei om loh hun khat inn nu ka zi kiangah thu hong ngetsak in na ci ta ngial hi. Ka tupa, nangmah le na innkuan hangin keimau na pu le na pite in zong thupha ngah lawh tawntung ung ci-in tuni kong sang ni un pulak nuam ing. Kum 70 ka cin uh laibu no ci kong piak susun pen na lungdam mahmah hi bang lai nong sak hi. Nong it khat ka hihna hi ka sa a, akpui tui lai khat na lei un a, nitak khat lungnuam takin na ne un. Ka thahat lai na tu, ka cidam na tu mah thu hong ngetsak ta un. A neng nong a no cik tungah zong na lungdam seihna ka phawk ciang Pa Mai hong sa ing. 2019 June 17 ni-in Khansuang innpi sungah nong lak hi. Kuanlat khat bek om a, tu a awng kuanlat blank pen zani vei khat ni-in ah kiphih maw, kibehlap khin ta hi. Na nasepna ah ettehtak exemplary certificate hong kipia hi. Nun man nei in, dam man nei hong sa in, unang aw. Tu-in nungta paisuak ding hi. Tuni-a amah a it a sa eite a kuamah peuh zong tua bang ahi ing in ah kilamen hang. A tawpna ah Topa hoih hi. Topa lian hi ci-a i sin le i hilh thuman thutak, a uap uh le a innkuan le a inn le a lo in hong hilh cian seisa ka hih manin hampha kisa in ka lungkim mahmah hi. A uap uh aw, inn pha bel a kimu leh tawng. Lungdam ei. Tua sia a thumna, tu kei a lina, a bei kong sam banga lai tu le. Nang bang to hi zong na. Ka pa sisia, tu kum 94 pha ahi bang ma. Amah i nuntak hun sung sisia ka ngaihsutsut ciangin khua ngei peuhmah, khua ngei peuhmah in ah Japan ngal mah. Japan ngalsia kum 14 ka pha ci, kum 13, 14. Japan ngalsia tangval no in ah ka ngaihsut ciangin Koloni hun zong a lap hi in ah, Mangkangte hong uk sungah zong sang a na kah zo na hi. Ciangin ah sang hong kah to in ah, bulletin sung om bang mah in ah, Limkhai panin ah Voklak piang a kipai Tanlang, kum 9 a phak sia Tanlang kah piang. Hi in ah a pu Solon sia Son Kim Leng, Won Than in ah Wat Saven Falam a siang, a pu Tun Hang sia. Wat Saven in ah lai maw, thasum a thuk tute a kutpi meng thuk ci. Tua sia na sa mahmah hi ta in ah, ka tupa lai hiang na tu ci a, sang a kasak ni. Ka pi hong ma i lei ta in ah, a na sitna pai nung a zi ni ci khat a tangthu hong som te om. Ka pu Son Ngol sia ngalkap, ngalkap hi in ah, a thatang lian. Ciangin ah ka pate ka pute in ah ka pi hong mak sun ci. A nunnem, la ciam, la phuak a zing thei hi thong hiam. Hi in ah ka nite khawng zong tu dong mah zong ka nipui le ka pawi zong to. La sisam a zing thei mah te. Hi in ah ka khang uh ka et uh teh, ka sut tu si om ngawl in ah ka pi hong mak sun hi lang te. Hi in ah bang ci tui, nunnem peuhmah, thudik peuhmah ka pi sia. An keu lang a nei sese, a zin om leh pelel, kham ngawl tu ci ngawl a pelel ci. A ngilkialte ci nuam tuam sa ci tawh. An keu tui lang bek om siang se pia. Tui niangphan bek zong pelel. Hi in ah nei ngawl ci ngawl a nei babang a pia nei hi in ah. A si tana nei dan se ka pa in a sui peuhmah ta a mu in. Ka pa zong ka bang lian dan khat mah nei. Sisia, ko ma khang tawm ci khat hong som lam hi. A tam hong cin ciang in ah, a nasep hong zom in ah, Ngamngai om in ah, Mualbem ah hong om in ah, Mualbem panin ah pension hong la hi. Tua sia sungah ama i khan sungah khatvei la hun a masa teng sia nuamsa ngawp lel le kilawm. Hun kilak law khat sia hamsa kileu kilawm. Hi in ah, ka pu in ah bang bala phuan hiam cih leh, ka von min sel sim le mal kawm, zata in tem bang de, zata in tem bang de a, dimtui a tai nga sep e na ci. Hi in ah, a sisi yuk ta nga ciang a, a lungdam peuhmah sia ka pu in ah la phuan. Hi in ah, tua sia bangmah in ah kum 60 a cin ciang in ah pension hong la in ah, a pension a lak ciang in ah, IHA pension le a naingan i pension sia kingawm ciang in ah, tuni dong ciang sia 260,000 kim, sang kim kim. Hui. Tua sese tam ye. Tam sa om. Ciang ka innkuan na khom lel khu ye. Ina innkuan sipuai i sai hong ci khawng se, ko i sep thei se, i sai kha la sum kinga ngoi pai. Ama sese a ci dong se. Te ka nu na se thum sua se khat, se thum sua se ni tang lai tu. Mi ta su pen sen ba. Se li sua se thum. Ina bangbang po hi zong. Kumpi tel sese. Ko innkuan zong na. Ka sang lua, a tute ma tua na ko a kham to ko hi ci se. Kong son nuam ki hi. Tua ciang ina, ama se hi banga, hong pian theihna le, a khan to, a khan theihna sese. A pa zong, ka pa zong na, amate unau sese, bulletin sung i mu bang mai na. Ka pi, ama pianna nu na, hong nusiat ta ciang na, ka pu na, zi neih na ka pi Zam Ciang tawh. Hong kiteang ina, ama i no lai, ka pi Zam Ciang i, a kep i. No sen pan a kipan a kep i. Tua sese ka pa na la phuai na. Sen Tun Nun Tuang na sia na ve. Sen pi se ing al bang ta a ngol lai a kan sang ing e. A nu pu. Ka nu na hong nusia pal hi a. Ka nu kik na, ka nu sel na, hong kiam ina, sang hong kasa, an hong huansa, ina, ei, i bang ci ciang na, thei to hi ci ciang, a nu tunga lungdam ko na la, tu bang khat na om. Ina, amate, ka pate unau teng ma zong, tu laitak sia, a pa hoih le, ka nipui dam lai sungah, tung zo bo, khat sia li phiat, khat sia pek tal. Ina, a ni kizawng ka lut top. Naute na kha le nin tung zawng, kha le nin nei zawng. A u chi a hi ciang a, hong pai ken kon ina. Nipui le, hoih tung zong ka lungdam. Nuntakna hamsa ahi manin ah, ka pa na a pension lak tu hun a son ciang na, ka nu hong thong thei ngawl in ah, ka nu na, na pa pension a lak ciang na, i nek tu hong bawt tha le, apple lo vawt tawng ci-in ah ka nu na hong hanciam. Ina ka nu na hong hanciam in ah, a pension lak hun lian ciang na, ka apple lo tung thei e. Tung thei na, nuam ngal ka ci na, apple eka thum khawng, li khawng ka nei uh a. Ngaihciam peuhmah, 1948 kum ah, sum ci kum ah, 70,000 tak ci ei. Tua sia kum ah maw. Ina, ka pa a lungdam peuhmah, apple tawh kinungta hi na, ka inn ah zong Iowa ka ci nau se. Iowa apple na ko innkuan sia hong nuntakpui ahi man na, i inn i sai se Iowa si sai ci ve tawng ci. Ama se a pension lak ciang a sikku inn se bang ziam ci le, pension la se na leidaw si khan puan kici le. Khuasang ci a siat se na, khuasang a inn sa tu ci. Inn cing theampo zong khuasang teng sia liau. Ka nu na suak thei bo. Tate pilna zong ku lei ciang ciang. Inn mun i se nei ngol ko pui ma. Ka nu hanciam ma tawh na lei kai kui. Inn cing theampo ko kik sia liau sung a. A masa bel inn sia ka sak uh hi. Ka bia nik nek, ka cing om, tei cing om, hual om, lum bang om, bang kipan 70 kum bang kipan a top se. Tawm toto, ngangngai tawm, Tedim a tawm, Auloi tawm se. 45 kum khawng se inn a kisa lo bel piang hi. Ci bang dan a kinungta hi na. Zatui tawm cilik zuak in ah, ka pa na Iowa si sai ci-in ah tua sungah na na om ung a. Ka pa i a zopzawk ngawl ciang a ko ma naute teng na na zom ung a, tuni in ah Pathian thupha tawh hih bang siamna nong pia thei uh hi ci sia hong son nuam hi. Ka Sen Ngual Khuai, Hau Tawi Lian Ung, Tangvon na tawi Ciam Sang e, Tulcing min ngei tu bang na cin, Zata Langlam dawl vete. Tulcing min ngei tu bang na cin, Zata Langlam dawl vete. Na ka pa na, ka nu na phuah. Hi na, ka pa na la ngui 33 nei. A kuamah po hih bangin ah nong topui hih manin ah na lungdam hi. Tu-in ah Limkhai panin ah thakna la hong, nong na pan na pai tu niam, kong va sa tu niam, tua hong sa ta un la, hong kithin ta un la. Tua sia zawk ciangin ah, suapuipa Zo Hei Sa Zam Dali, thakna la tua sia tawh innteek thusonna a man i sak tawh. Huihpi sem lum mei bang e, nun bang nuamin um bang khol lai tuan len lai. Kho thei hi lo, sun ni bang mual liam ta e. Ka zuauna kha kian min maw khim khua zing e. Sianmang laitan hamna in gi bang khen ta. Na nua cianga ka tun ngai lai dim nem e. Na sawn von tawi ni thumte luan hi theu lo. Sam bang na zalna tungthang van sia nang lai pan. He hong ne maw. Lungmuang takin maw na pai in aw zuapa. Hamsa cin ngaite vai bang nang hong muak e. A mi siangthote hong kaikhawm ma tengin kimu kik dong. Mangpha maw zal mangpha. Limbel zua aw nong itna le nong khualna tepi om lo, nong hehpihna bei ngei lo. Hong pahtawi in na vanglim nuai lungmuang ing. Ka lawsam nin zuapa. Ka lawcin nin zuapa. Nangmah na hi lungmuang takin maw na pai in aw zuapa. Hamsa cin ngaite vai bang nang hong muak e. A mi siangthote hong kaikhawm ma tengin kimu kik dong. Mangpha maw zal mangpha. Lungmuang takin maw na pai in maw zuapa. Hamsa cin ngaite vai bang nang hong muak e. A mi siangthote hong kaikhawm ma tengin kimu kik dong. Mangpha maw zal mangpha. Kimu kik dong. Mangpha man ni mangpha. Gen theih lo om a le zong siamate na ama phawk bangbang nong ngetsak ni dih un ah hong thum nuam lailai ing. Ka lungdam. Hai le, tuni in ah inntekte na inntek kamzuina zaksaknate pen a laite sim le liangsa om lo in ah a deih a deih in ah inntek a director pa in ah hong hih manin ah ei singhal a paite in zong zaknopsa in ah ngaite i hih manin ah thungai siamte, singhal siamte cih le thusun siamte kong biang bang kua ci in ah tuni in ah a thakin mu hi. Tua manin ah inntekte hi dan in ah bulletin sungah lungdam kohna i at teng hong, i at teng hong sim le zel nawn lo in ah tua dan a i zat sing zong hoih hi ci in ah tu pulak beh nuam hi. Inntek ah tuni in ah director sim mah bangin hangpi pen tua Ngo Pum Cin Hang pen amah nau lai zong hi pian in ah ahi zongin ah tuni ciang dong tangval hi lai ciangah a pa ni ma muan huai pen tawh cia Tavuan a luai man a tuni hun uk ai bia mah maw. Tua ahih manin ah a pan zong a muan se ing mah hi a, en zong i muan se ing mah hi, kipin kho ta hen ci tawng maw taw. Pawlpi tawh kisai zaksak ing in ah, keu pawlpi pen CMBC ci-in, Kawlzang hong a bel vei khat teh CMBC hong ci zel ing a, ahi zong CMBC ung. Tu hi in ah pawlpi pen tu laitak lian, ka sa zian lian bawh ta in pawlkhat bel ta in ah inn 324 hong hi in ah, upa khawk sawm le khawng ni pha in ah, upa bul tawh tu zawh ciangin ah, veng upa teng tawh upa pen 16 bang a pha hi ung cih tung pulak nuam ing. Tu ciangin ah sia pen sia, tu laitakin ah nga in ah, biakinn ah zum ang len in ah nih pen a pua om, khat pen US lam bak vai lai in ah ka sia zian sung mah bel om sam cih ni. Tu dan teng sia ni zuk. Department pen sali bang nei in ah ka sia teu na khat tek in ah makaih in ah tu teng tawh a nungta hi ung cih tung pulak nuam ing. Tu ciangin ah, tukum, pate ni in ah zunsa in ah kibawl zo lo in tunung nipi in ah pate pahtawina bawl leh tawng cih ka vaihawm uh ciangin ah 70 a val pasal a nungta lai pen 31 hi in ah, a om sei pen 19 om in ah, inntekpa zong tu ngak mah a nungta lai hi in ah, tua a nun, a tu le zong a san zawh teh si zo pan hi cih zong pulak nuam hi. Tuni in ah hih bang a kong pulak laitak un ah keimah zong in ci hangpi in ah Pa Zam zong om sei ci-in ah hong pulak ngiam in ah, ka khua uah mah a pu pen ciah ka siapa uh ahih mah bangin ah khua zong ei se sawtpi in sem in ah Mualbem ah kei un zong nu a pa sia uan a ka nei uh hi. Tute Mualbem te sem pu zong amah keu pa zong keu sang siam zaw lai ve amah maw. Siam lel, lambu tual no ka ci uh, pu tual no i nu tawh inn khat sungah om khawm in ah, amah zong pen kei Mualbem ing a ci nu om pia la om hi. Tua bang pen ka no a ka tangval lai zong ah SSP ci-in ah bawlung suih kipawlna keu Sihzang kuan le Mualbem te ngawm tawh om in ah bawlung suih in ah limkha za pai zel in ah ama mi ngam, kumpi nasem a ngam puam kawmkal ah a pa Pu Ngul bel pen amah zu na ne lai in ah keu bawlung suih teng bel pen, Mualbem bang pen a khatna ngah po lo amah Saibel tawh zu hong lut lian in ah Saibel pen ciah i lai zah limkhai pan pai tengin zong na sei lai tang a om uh a san dah pi li le a lang pha hi. Tuna inntek thu pulakna teng ahi zongin ah, thu pulakte zongin ah, zak nop vive, cin se ing thu le la vive hong pulak ahih manin ah, lasate ahi zong, thusungte ahi zong zong nakpi takin lungdam hang cih thu hong pulak nuam hi. Pawlpi tawh kisai in ah, tua ngam, i ngam sung hoih lo mah ciangin ah, Covid hi in ah, tu zawh ciangin ah, Covid hi leleu in ah, buaina tampi tawh kisai zau ahih manin ah, khangnote zong om sei khol lo, nupite bel pen ut leu kim sei zelte. A ciang papite bang kimu zo khol lo in ah, sinung tutpihna zong bel pen, nidang in ah, tuni singui ni in ah khangnote a zing ciangin ah, numei kilawmtatna, saite papi kilawmtatna cih dan in ah om hi mah se ta leh, tu tak ciangin ah, hun tawh tuam, thu tawh tuam piang ahih manin ah, tunung no mahmah ni, ni no ni in ah, vaihawm in ah, bangbang le sinung tutpih zong, khangnote ci leng la ni le sumawng pha in ah hi sei lo, nupite ci leng zong la cing sei lo, papite ci leng zong la cing sei lo ahih manin ah, zing ciang, sai ciangin ah, ni sum ni ciangin ah, pawlpi department sem po kingawm in ah, tutpihna nei vet tawng cih kivaihawm ahih manin ah, tu dan mah a tutpih ing in ah, inntek kong biang bang khua le sanggam u le naute zong tua tung in ah daibawl siat ci lo in ah, a hamte tung mah i mute sang ngiat leng thu le kibaih zaw te cih tawh tua teng sinung tutpih dan ing in ah, tua dan a kivaihawm hi cih. Ka gam ka lei uh cidam het lo kawmkal sung panin ah, Pa Pasian, tuhun tu laitakin Topa ka it mahmah uh. Pa Pasian, ka pa pen uh pawlpi a ding, gam le lei a ding, bangkua sung a dingin ka muan ka suan uh Pa Nang, Pa Hang Za Nang, Ama nuntakna Topa kum 94 ciang nangmah in nong zatsak khit tak ciangin Topa, sanhal a kipanin ah ama nuntakna leitungah Pa Pasian a lak a kha na lak khit nungah ama luang tawh Topa nunung pen hehna biakpiakna Topa Pasian ka neihna sung uah hih ciang nong tonpih manin ah Topa, dahna kahna lunglen khuangaihna sung panin ah lungdam hong ko zaw hi ung. Topa, Zangkong ah Lianlian, nang Thian Lian te nu ta mah zong pianna pa Topa Pasian pianna phu hong nusiatna sungah amau nu ta hong kihel thei lo uh hi. A omna munmun uah Topa nangmah in hong hehnepsak inla thupha nong piaksak ding hehpihna kong ngen uh hi. Nangmah tawh ka kinai semsemna uh nangmah hoihna a thakin ka muh ka ngah ka sanna hong suaksak ta in. Hehnep biakpiak hun khenna hih ciang nong tonpih lungdam hi ung. Ka neih lai uh Topa, lasak nading, hehnepna lasak nading ahi zongin nangmah kammal tawh kihanthotna le hanah daitansak nading dong ka maban ka masuante uah hong tonpih a nong gualzawhpih ding hih ciang nong zawhpihnate hangin ah lungdam ko-in Topa Jesu min tawh hih thute ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Tuna CMBC numei kilawm tanna panin ah khang na la hong sang a, amau sak khit ciangin ah pawlpi kem siapa in ah Lai Siangtho simna, hatsotna neih nangin ah, hehna neih nangin ah a kim khawng in ah sak ing. Lei pan vangam zuan ka zin lai, kei hong tonpih den lawm khat om hi. Lauhuaina sung zong hong tonpih, Kalvari ah ka tawh Jesu hi. Hong hu in Topa aw, nisim lungkia loin nang hong zui ding hi. Ka khut hong len in Topa, nisim in kong kisam hi. Ka gualzinna leitungah na bang na biakna tawh kong thumna hong dawng inla, ka tha nem hong ensuk in. Nang kong ciang lam len hi, thupha Jesu hong len hi. Lai Siangtho mun khat sim ni. Lungdamna Mate a lian 24, a neu 42 panin ah 44 ciang. Tua ahih ciangin bang hunin na Topa hong pai ding cih thei lo na hih manun na pilvang un. Ahi zongin na phawk ding uh thu in, inn neipa in zan laitakin gutapa a pai ding hun thei khol leh, amah in na pangin a inn luhsak lo ding hi. Tua ahih manin Mihing Tapa zong note upmawh loh hun laitakin hong pai ding ahih manin note zong na kiging tawntung ta un. A to ngat tawh, a suk ngat tawh, a phei ngat tawh hi hang in ah hiah Mualbem ah, Mualbem pan hong pai Theidam pu tawh kimai ngat dih nung ei. Theidam mah ciang mate. THD pen a man pen se lak khit ciang Theidam ci. Tuni a beisa kha thum huam sung sak le khal kitai suk kitai to ngeingai in, i sih le zong a ki-om lo kha thei. Ei mahmah zong si leng kua hong vui ding cih a kithei lo sungah, inntek pu ama hun nunung sungah keima mimal zong om kha thei ka hih teh ka lungkim. Khat vei um a, um a. Sihna khawng a, dena inntek thuzak sak sau mahmah i sak hang, sihna om tak ciang tekten misite thu deih taka hong gen bel thupi sa peuhmah hi. Tua hun nawn la kigen nawn lo ahih manin a hun zat dangdang ta kisawh thei e maw? Ei zong tawm matchet hong pui suksuk i ngaihsat uh. Thupi. Tulaitak thu um mite in tua Jesu hong pai ding a ngak ngeingai i hih laitakin i veka bel pa kha lo ding le kilawm pian e. Ama hong pai kik takte ama lakna a kihel dingte Jesu Honpa le Topa in a sang mite hi ding a, tua hunte ei mahmah zong i kihel ding thupi. Tuate i van ken ding, i han ken ding pen tuni a inntek pu hiapi bupi thum sungah a puan a silh a tazah bek kiguang thei, hih innpi lopi a man vanah pua thei lo. Tun biakna sungah tu kha thum sung teng pen tentan i kah tam mahmah in sumpi donna khawng a Lai Siangtho kisim in na sumte uh gutate na guk theih lohna nget in a nek theih lohna lei kha na peh theih lohna vantung na khol un cin tun i hamsat mahmah sumpi khang ziahziah kici hi ve. Gutate guk theih lohna ah a kek sem theih lohna vantung na khol un ci mawk ahih ciang tua ding pen i khut ken ding. Khamangthang bangzah tonpih. Hotkhiatna a ngah nai lo a mangthang kha nang bangzah tonpih. Tua pen i van ken ding hi cih thukhupna pulak nuam hang. A kigingkhol den pa inntek pu ama hun nunung tawh hong hilh Jesu in ah na theih loh kal un na lamet loh laitak un hong pai ding ahih manin a kigingsa in ah om den un cih tuni inntek pu i hong hilh hong vaikhak thu hi cih phawkin tha la ni. Topa in a thakin a thupha hong pia hen. Lungdam hi. Inntek pu in ah nguah zuk lai zin sik u to bang aw kei. Nguah mahmah om leh nguah zu leh min zong ngal ung ven ci in ah sipong leng nguah ung seu sei le li vei kha cih leh vei khat nuihsan ne a nap lai hi maw. Tu hi in ah tun amah pen siapa suina le inntekte pulak mah bangin ah mi nunnemte bel pen a hoih a na Pasian in ngelsak in ah hua pha lel ing. Tua ahih manin ah tun zong dan ciangin ah siapa nu in ah tawpna thu nget zawh teng vekpi in ah i din lam in ah la nambat 447 sa in ah san lamah i laizang pai Limkhai pan Sihzang Bual pan ahi zongin ah SLB te ahi zongin ah khuasung panin ahi zongin ah san lam ni suh san ci-in ah tai nga pai hi zia pan a pai ngei lo sem poh. Nidang tei si tei pai sang maw. Sinuam sem kung maw tawm ahih manin ah mawtaw tungah tawm tek tuan sik ning ci zong pulak nuam ing ei. Tu-in ah siamah nu in ah thungetna ngeina tu zawh ciangin ah i din lam in ah la nambat 447 hun ngen la sungah a om zaw tawp ciangin ah tanu teng lut in ah san lam paina i sak ing hiang ci pulak ing. Zani tuni kikhel ngei lo kote biak nungta Pa Pasian. Inntek panin ah kei it mahmah uh hi. Inntek pu ama leitung nuntakna hong bei a kipan Topa tutkhawm khopnate hi ta leh nangma kammal tawh thulak khopnate a kipan hun khempeuh ah ni khat khit ni khat Topa in nong zawhpih a, tuni maina zong ama luang tawh nunung pen biakpiakna hunte mah zong a pat pan a tawp dong nuam takin a hong zawhpih na hih manin kote tawh hong omkhawm Pasian na tungah lungdam kong ko hi. Topa inntek bangkua a kap a lungleng a khuangai a kim a tawng na tate mimal kim khat ciat tungah zong lungsim pumpi kha tawldamna thanate nangmah nong ngahsak a, ka bawl biakpiakna tungtawnin nangmah tukin a i zawmna nangmah hoihna lai ta in nong ompih masate tungah lungdam ko in ka neih lai hunte khempeuh ah zong nangmah Kha Siangtho lamlahna makaihnate hong ngah hong sangsak lai in ci-in a nungta Topa Jesuh min suangin ah thu ngenin kia hong Pa Pasian aw. Amen. Mi siangthote paina ding lampi ah Pasian mai-ah om ding hi. Vantung khua mual ah i pai ding en a, zingsawlpi tungah hong pang hi. Inn pha bel a i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Khua mun nuam bel eite kipat ciang, dahna om nawn lo hi. Meikuang sungah nam khempeuh tun kuan un, vantung khua ah i pai ding hi. Inn pha bel a i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Khua mun nuam bel eite kipat ciang, dahna om nawn lo hi. Kibulsak peuhmah le. Sin lei nunna huihpi sem lum mei bang e, nun bang nuamin um bang khol lai tual len lai. Ko thei hi lo sun ni bang mual liam ta e, ka zuau na kha pian min maw kim khua zing e. Sian mang laitan hamna in gi bang khen ta, na nua cianga ka tun ngai lai dim nem e. Na sawn von tawi mi thumte luan khi theu lo. lai bang nang hong muak e. A mi siangthote hong kaikhawm matengin kimu kik dong, mangpha maw Zal mangpha. Lungmuang takin maw na pai uh maw Topa, hamsa cin ngaite vai bang nang hong muak e. A mi siangthote hong kaikhawm matengin kimu kik dong, mangpha maw Zal mangpha. Kimu kik dong, mangpha man ni, mangpha. Tui luang a kikhenna hi leitung ah, Naungek bang nuamtak ihmu hithiatin, gahna kahnate nang hong phawk lo ding, nang a nuam hithiat ihmu ta hi. Mangpha, mangpha, mangpha. I leitungah milim a bei mateng, Topa'n a tuubu sung hong khop mateng, ni vangtang khua mial a hong bei mateng. Mangpha, mangpha, mangpha. Pasian tokhom mai kimu kik mateng, a sia thei lo puan a hong piak mateng, tuni thei bangin i kithei mateng. Mangpha, mangpha, mangpha. Minthanna thawhkik zing khuavak mateng, Jesu sungah site thawhkik mateng, minthanna tawh a hong pai kik mateng. Mangpha, mangpha, mangpha. Korin lai khat masa a lian 15, a neu 42 panin a 47 dong Topa kammal sim ni. Misite a thawhkikna zong hihte mah tawh kibang hi. A kiphum pen a muat thei hi a, a thokik pen a muat thei lo ahi hi. A kiphum laitakin hat loin a melsia a, a kithawhsak kik ciangin tha hatin a melhoih hi. A kiphum laitakin leitung pumpi hi a, a kithawhsak kik ciangin kha pumpi ahi hi. Ahi zongin a nunung Adam pen nuntakna a pia thei Kha Siangtho ahi hi. Ahi zongin kha pumpi a om masa hi loin leitung pumpi a om masa hi a, leitung pumpi khit ciang kha pumpi a om thei hi pan hi. Tuni innteekpu in ah a kiginkholhna leitung a dingin a leitung pumpi a kisial nading a beisa kum khat dektak lai kia panin a bawlsa mun hi. Leitung nuntakna a dingin a nunung pen ahi hang, kha nuntakna a dingin a kipatna mun hong suak ding hi. Tuni in ah Pu Hang Za Nang leitungah kum 94 Topa nuntakna a piak hi a, zanhal in ah amah a kha kila khinin hih leitungah amah om nawn lo hi. Ahi zongin a leitung pumpi lei pana kibawl, lei-ah ciah kik ding cihna dungzui-in lei-ah a ap ihi hi. Pu Hang Za Nang leitungah om nawn lo na hih manin na innkuan sung, u sung, nau sung le pawlpi sungah nangma melselin nawngkaina buaina nong piak loh nadingin kong vaikhak uh hi. Pu Hang Za Nang, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh hih na leitung pumpi lei-ah ka ap hi. Hong ngen ni. A nungta kote biak Topa Pasian, Pu Hang Za Nang leitungah kum 94 nuntakna ngahsakin amah zanhalin na lak kik khit hang, a leitung pumpi lei pana kibawl lei-ah ciah kik ding cih nangma thupiakna a om mah bangin lungkimhuai takin ah lei-ah ap theihna ciang dong Topa in nong ngahsak manin nangmah hehpihna hong phat hi ung. Hong nusiat a phellang inntekpi a kipan tusawn ciang dong u sung nau sung le pawlpi adingin pa pen ahihna kimangngilh thei lo dinga, ahi zongin amah tawh omkhawm thei nawn lo ka hih manun tuni inah ama melselin ahi zong Topa na khat peuhpeuh innkuan sung pawlpi sungah nawngkaina buaina om nawn lo dingin khagillo nasepnate khempeuh tungah nangma vangliatna tawh thu pia hi ung. Inn lam ka zot uh teh tua bang danin nuntakna leitung ading a nunung pen hih bang dan ahihnate phawk kawmin tua kipan leitung kikhen hun hong sawt semsem leh nangma kiangah ka kimuh kik ding hun uh hong nai semsem zaw ahih lam phawkin tha a lakim nong suahsak nading nong hehpihna thuphate simin Jesu min tawh i thu teng ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Thupha khempeuh hong pia Pasian, a tun leitung mi khempeuh aw, a tun vantung mi honpin zong, a tun Pa, Ta le Kha Siangtho. Amen. Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu Khazih hong hehpihna le leitung nuntak hun kiciangtan ahi hang, nuntak tawntungna thu a bei thei lo a luah ding ciang dongah mihingte hong tonpih in, leitung pumpi kikhen hun laitak nangawna hong hehnem a, tha hong guan Kha Siangtho ompihna in a dah a kap a kuamah khempeuhte tungah tu pan a tawntungin hong kicing den ta hen. Amen. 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 Te nuam tak a zo dia ngei le. U Cian ama om thei ngawl ta na. Ama pa kungah kamvai thak kei mana sim dong ma. Ina kong it pa, ka pa kung kamvai thakna ka nuntak hun sung bangma hun kong mangngilh ngei ngawl it, kong itna ka pa, ka pa awng, ka pian pa kipan inah kumpi nu na seam in, mipi a tu leh innkuan a tu in, tuilu tuitaw ah nong paipui a, nisa nguazu a ham a thuh hamte thuak inah pilna nong sinsak ka lungdam hi. Tuni kei hong om thei ngawl, kong om thei ngawl hangin zahtakna kong pia hi. Pa awng, na khan zo ni hi awng. Pa, Topa na hong piak inn le lo, nei le lam kicing takinah nong vaihawmpui bek hi ngawlin, nisimin thupha nong pia a, Topa tung thu nong ngetsak ka lungdam, ka lungdamna uh a khang a khang inah mangngilh ngei ngawl tuk uh hi Pa awng. Na up, na it i Topa Pathian kang pan i kimu kik mateng mangpha maw? Lungnuam takin na pai in awng, kong it ka pa awng, mangpha maw pa? Na itna, na it na tanu Thianpui, USA Tulsa. Amen. Nei khawm dingin lungsiat mangin hong siam hen aw. Tua lai mun nuam ah dawn bang tua mel kimu kik ni. Lunghiang lo aw ka zuang ai aw, lailung na muang ta in siatna siang a. Lunga i tup nau bang. Kawlpi dem ni a ci nang na hih manin ken kei uh ka hiangin maban a zom mai ding hi cin vai hak ngei. Hong siam hen aw. Tua lai mun